Puliano chini kathang kaitono hambai maro tinini Palm Sunday ni salni o phung tsango joto ani khajani takuk bukuk chongno je nai tongnai rokno joto no ang khabai khukbai tinini o salni bagui khabangbai khani hamjakma chibai yafaro ang belai kha tongthogo tinini mo salo nokni buskango ang phaimanmani bagui tamni bagui ang ma phaike ang kaino rok joto no saimano chini hayung kotoro corona virus ni lockdown nang tongmani bagui chini motha brum brum jeng kuthumlai maya o salno palaileni jora manlailia hayimpano tinini o sal jeng emon ekta sujog mangkha je sujogo chini nuphungo jeng fellowship khainani sujog mangkha o salno rogui jeng palainani jora mangkha boni bagui kaitono hambai ro ang belai kha tongthogo tinini o salno jeng mo haike palainani jora manmani bagui ang jotono koboknai joto nuphungo jani jani nok nuphungo busa butui takuk bukuk tui thamsa khlai kaitono loplaidi kaitono khulumlaidi tei o pal salno palailaidi amo haikeno tinini o salungkha Jisu Kristo raja angui Jerusalem hapaimani sal tini salono Jisu Kristo bini sagri rokno dagikha thangni norogo buskangni kamio thangdi aro thangui korai masa khajak nogano abono khengui tubdi kebo mana khaike sadi hoda mono samung nangjago hnoi amo haikeno bini sagri rok thangui nogukha khengui tipika a korai ni sakao ri boi roi lama rogo khajrui bulai rok boi roi borok Jisu Kristo no Jerusalem habrka chiri khoklaika kaituni mungui phainai ba lobjak thong subraini mungui phainai ba lobjak thong nei abone khanaoi pharisai rok khorokni khoroktam Jisuni thani phai sapaika nini sagre rokno thakdi hini dagidi ni samabai Jisu saka borok jodi chiringma thakakai holong pekhagui chiriganak nei amo haikeno jeng saimano tini sal Palm Sunday ni salangkha Jisu Kristo raja angui Jerusalem hapaimani no jeng সমুদয় পৃথিবীনি বড়রকনো খানারনানি bagui o Palm Sunday ni sal jeng palaio tai amo haikeno tini salo Jisu Kristo jengno belai khe nangjakmani kokno jeng saimano Jisu a koraino nangjago ni samani hingkai সমস্ত পৃথিবীনি বড়রকনো Jisu nangjago joto khawi tonjakrok sudu Christian rokya khawi tonjakrokno Jisu khengirna nayo amon bagui a khengjakna nangmani bagui chini Christian rokni kaisa daitto hingkai jeng thangui সমুদয় পৃথিবীনি khajakrokno khengnani bagui jeng thanglai nango jeng cheri khoklaina nango Jerusalemni bisingo Jisu hapaipuro cheri khoklaima haike kaitoni mungui phainai ba lobjak thong subraini mungui phainai lobjak thong nei jeng cheri khoklaina nango a cheri khokmani bisingtwi tinini Palm Sunday no jeng palaimani bisingtwi সমস্ত পৃথিবীনি বড়রক খাজা rok khengjaknani bagui borok Jisu Kristo raja angui phaikha abno saimanani bagui phati jeng tinini o salno সমস্ত bororok thani khanarnani bagui jeng girjao thangui surimaya phano palaimaya phano chini nok nuphungo tongtotwi jeng jotono palkhai kaitono loblaiano kaitoni mung lobjak thong hambai।